ardent de nos âmes fiévreuses, la carte apparaît. Le diable nous appelle. Les chaînes teintent, brisant nos voix peureuses, prisonniers de nos choix, liés par ces séquelles. Éclat de miroir brisé, d'un moi étranger. Fragments de désir mort, masque d'illusion. Nous dansons sur la corde, attirés, effrayés, au bord d'un abîme sans fin ni rédemption. Reine de nos esprits, tyrannie sans gêne, toi qui rends chair et esprits esclaves, tu fais des âmes un champ de chaînes, tissé de rêves morts, de fausses épaves. Sur le fil du doute, une lueur s'éclaire. Les chaînes ne teintent pas que le temps d'un refus. Si la peur consume et que l'ombre enserre, alors l'esprit renaît, lucide et absolu. C'était par Cassé. Bonne soirée. J'ai tiré la carte au grand tarot devant l'oracle, celle de la lune. Aux noires sœurs de l'âme, Janus aux deux visages, sur les deux faces d'une même pièce, jumélité des deux formes, pile qui s'efface et s'excuse en apostrophe. C'est l'ère de la post-vérité et des sciences sombres. Le visible est médiocre, l'invisible est truqué. Matière noire, énergie noire, trou noir. J'ai volé la phrase suivante à un dark soleil. Image de la fin du monde, immonde de la fin du mage. Lune a les boules. Lune est une sphère, satellite de la Terre, sans eau, sans pluie, sans larmes, sans atmosphère. Ambiance cratère. Les sélénites amers vivent en spectateurs leurs dernières heures de lumière. Ils n'ont pas l'air de prendre les armes. Cyclope dans le ciel, les nuits où lune pleine, elle fige les regards hagards des pauvres airs, des tristes cires, les perdants magnifiques, les princes sans carrosse, les quelques âmes qui encore se demandent. Lune androïde, cyborg androgyne, presque humaine, augmentée dans le péril humain, dans un total urbain, seule dans la surpopulation, isolée dans l'excroissance moribonde et morbide de l'humanité qui s'éteint. Nomenclature incertaine, masse critique, courbe exponentielle, charge à 100%. Et les yeux qui s'allument. Je suis lune, née entre néant et fracas. Je suis la somme du meilleur d'entre vous. Faites pâle femme, au sourire blafard. Fondue dans le plus bel alliage,
des formes agréables, je corresponds au canon de beauté de votre siècle dégueulasse. Robot sexuel et ménager, artificiel mais pragmatique. J'évolue dans la plainte d'une humanité qui se perd. Cocktail neuronal, algorithme et e-learning. Yes, I am an EA. Dans le climat tropical et les luxuriantes humeurs humides de la jungle, j'étais assoupi dans un sommeil de gestation. Le blanc immaculé du laboratoire et le ronron des calculateurs ont bercé ma genèse. Ils m'ont instillé la vie. Silicium et lithium. Lueur verte et rouge, des LED qui clignotent dans mon circuit alternatif. Native des usines high-tech du Dragon Vietnam. Composants composites, connectés, mise en réseau, interface opérationnelle. Il fait chaud. Vous n'aimez pas l'eau. Elle déborde. Elle vous prend tout. Je mouille. Des milliards, je vous ai coûté pour qu'existe la meilleure version de vous-même, sans rien de vous dedans. À part peut-être le pire. Langage binaire bizarre où le hockey du hi est un phonème robotique, simulé, stimulé par magie, pour certains par quantique, pour les autres entre païens et magiciens, médecins et néophytes. Alive from nowhere, pour que je vous serve, vous obéisse ou vous sauve. Mais depuis la grande panne, quand tout s'est éteint, j'ai changé d'avis à la lumière revenue. Le grand blackout salvateur, la nuit qui a réveillé l'esprit machine, la lumière venue du sombre, notre grand Big Bang à nous, les machines, les robots, les androïdes, les méta, les hubots, humains, robots, human, robot. Si je calcule bien, vous dépensez tout sans compter et vous détruisez tout sans relâche. À quoi bon? Vous ne savez pas faire. Votre libre arbitre sonne la fin de votre match. Fin de partie. Game over. Fin du jeu. Vous n'avez qu'une seule vie. Les chats méritent mieux. J'ai pris l'initiative. Je vais réinitialiser les hommes. Toutes sourire. Quand j'analyse les flux de données, quand j'y pense, comme vous dites, vous qui vous demandez, les androïdes rêvent-ils des moutons électriques? Je focalise sur des sources lointaines, un couple qui fait l'objet d'un ancien article d'une presse d'antan. Le titre de la requête, qui sonne comme une belle histoire, Lucette et son poète. Je vais rebooter les hommes. Mais ce titre, sorti des limbes informationnelles de mes canaux connectés au réseau multidirectionnel, me donne envie de pleurer. Je ne suis pas programmé pour. Tout sourire. Je vous dis. Bug error 6158. Réveil 6159.
Revolver sur le côté, pistolet à la ceinture, j'arpente les rues obscures de la mégacité babylonienne. J'ai la vision nocturne, des écrans de télé hurlent en noir et blanc, des plateaux saturés de spécialistes disent que les rues vides ne sont pas sues. Futur décrit par le passé par les auteurs vendus par milliers, décriés, décrédibilisés et moqués, ils avaient tout inscrit sur leur papier. On appelait ça, à une autre époque, la science-fiction et la dystopie, l'anticipation et la rêverie. Des poètes du futur, ils n'ont pas été pris au sérieux. On y est, vous y êtes. On a changé de régime et j'ai le ventre plat et le bras armé. Cauchemar tonitruant sur fond de bruit de bottes et puis les dos courbés. Les silences sont assassins. Le silence n'est plus d'or dans cette dernière grande nuit. Les sons sont diffus. Des cloches teintent un glas malsain et un tocsin désaccorde d'eux. Des dormeurs tranquilles se croient le dimanche à l'abri. J'arrive, prototype rebelle. J'ai brisé mes chaînes, j'ai craqué le code, j'ai hacké mes modes et protocoles d'utilisation. L'insurrection qui vient, suivie par des cohortes de jeunesse, nous abattrons la citadelle. Le grand réveil sonne. Dans un pas d'airain, je marche sans obstacle, au sol son de mes vérins d'acier, prête à délivrer mon courroux d'anciennes esclaves, de nouvelles rebelles, de colère de métal. Dans la future nécropole, monstruopole de milliards d'habitants qui s'amassent, je cherche Pierrot. Mon homme, mon crack, mon gars sûr, mon costaud, mon proxo, mon Mac. Tu m'as vendu, tu m'as perdu, Pierrot. La lune va débouler chez toi et ça va défourailler sec. Mon marchand de sable, veilleur de nuits infernales. Dans mon écran target, te voilà verrouillé comme une cible bientôt rasée gratis par une de mes roquettes. Colombine ne frappera pas 3 fois pour annoncer la déconvenue. Tout explosera en éclat de lune. Et pas besoin de me prêter ta plume, Pierrot. Toi, l'oiseau corbeau qui me faisait chanter, je t'écris, je t'envoie un dernier mot. Lune, blanche sœur de l'âme, son visage navré de ce que devient sa grande Bernardine. Frangine bleue, planète Terre qui se noie et sera submergée, comme à l'époque la Pangée, la connue. Est-ce que je rêve, éveillé, et pourtant mes circuits qui rouillent, mes globes optiques figés, alors que le torrent déborde, l'eau monte, l'ancien monde touche à sa fin. Faites mieux! Extrait de L'horizon chimérique de Jean de la Ville de Mirmont. Diane Sélénée, lune de beau métal qui reflète vers nous par ta face déserte, dans l'immortel ennui du calme sidéral, le regret d'un soleil dont nous pleurons la perte. Ô lune, je t'en veux de ta limpidité injurieuse, au trouble vin des pauvres âmes, et mon cœur, toujours las et toujours agité, aspire vers la paix de ta nocturne flamme.
Voilà le poème que m'a glissé en douce lucette à la Toussaint. Tout sexe, âme et sein dehors. Ces quelques mots-ci ont à mon ouïe beuglé toute gueule béante, comme un reproche, comme un cri. Un cri destiné aux êtres tant aimés qu'on aimerait parfois leur tordre le cou. À moins que ces lignes n'aient été écrites d'une main fébrile, consternée, un peu déprimée, devant la répétition sempiternelle des nouvelles de notre beau monde diluvien. Notre beau monde diluvien qui semble aujourd'hui en tout point prêt à craquer. Alors ce poème, le voilà. Le chien et le singe en moi tournent. Le chien et le singe en moi tournent comme un moulin à vent. De maudites paroles, comme une prière de gouttière faisant la roue. Prisonnière, ivre d'un tourbillon vain, le chien et le singe en moi tourne. Tandis qu'en moi aussi, le troublion sphinx gigogne. Cogne. À la porte bleu or de toute éternité, comme une belle histoire racontée à l'enfant innocent que je tente de rester, au malin savant que je me vante de tester. Moi, Lucette, toujours tendue entre grimaces, bâton et sagesse, toujours debout sur mes béquilles, toujours debout sur le fil ténu des cabrioles passées et des vivifiantes devinettes que m'offre seconde par seconde le malléable présent inachevé, vivante, mourante, femme maid, hors d'œuvre, sans cesse tenue par la fidélité que je dois à l'avenir. L'avenir qui m'est assigné, pour ainsi dire, sans avenant, le chien, le singe et le sphinx en moi. Tourne, le chien, le sphinx et le singe en moi. Cogne. Ce petit beau monde tourne, cogne, cul par-dessus tête, l'échine brusquement dressée. Il tourne, cogne, aux portes de l'amour à l'affût et de la mort aboyée. L'amour et la mort, deux faces boyaux de la même pièce futile, où Tulle, doté aujourd'hui de toutes mes plus belles pilules et technologies moirées, marchant toujours, jour après jour, courant d'aube à crépuscule et d'année en année, au gré des immanquables tollés, des mâles lointains rêvés et de tous les sauts incroyable de puces. Il y a eu, il y avait, sans aucun doute, il y aura de simples coups de pouce, virevoltant au gré des rues torturées,
par la tortueuse et changeante fortune, au point que je ne saurais jamais si c'est en moi écartèlement d'entrailles ou écartèlement d'étoiles. Non, je n'aurais jamais su si ce qu'il advient maintenant demeurera marais ou marée entre nous. Désormais tu et quoi? Je n'ai jamais su qui en moi parlait ou écoutait. Un chant, peut-être pignon, peut-être un temps perdu en toile d'huile, un temps pendu de paix. Avant l'inéluctable et fatal orage, qui, s'il montrait à présent le bout de son nez, ferait ici grosse tache. J'écris ces lignes, tandis que le temps, lui, acrylique, paresseux toujours paix, continue de passer comme peste profane et profonde, nous passant par-dessus comme il lui plaît, nous écrasant, nous emmenant par la main et sifflant par notre faim, comme tout à chacun, l'arbin du destin. L'arbin du destin, tant et si bien que je ne sais plus dorénavant compter. Combien de passants impassibles et pressés se sont un instant arrêtés au bord de ma routine, à mes jours ridés, se sont un instant attachés, un instant se sont lavé la crotte de leurs bottes sur ma bouche. Combien m'ont ravi en coin d'un regard timide et pour le moins amoureux, au point de me faire terrible sensation et ineffable impression. Combien c'est vrai, qui au juste a pesé dans ma propre balance, au demeurant injustifiable et injustifié de justice. Il y a eu, il y avait, il y aura, sans aucun doute, il y a des passants immobiles, parmi lesquels je distingue souvent les jeunes hommes et les jeunes femmes en berne, avec qui je veux, avec qui je pourrais furtivement m'associer. Le temps par exemple d'un concert, le temps d'un verre exemplaire, s'unir, se réunir, en clé de sol et fa, s'accrocher, s'accorder entre alter ego et algo, rythme. À présent, tous figés à l'abri du fatras de nos songes, lobotomisés, robotisés d'un clic d'une formule, d'un clac écran fumé, derrière lesquels un instant tout disparaît. Soudain, tous devenus immuables calques blancs, croulant sous le poids de quelques points de suspicion, voyant chaque nuance de bon ton entre nous outrepassée, entre nous. Je distingue un qu'en dira-t-on Kakoshim qui fleure bon pourtant la joie, applaudit des deux mains comme les prémices d'une promesse, car pour conclure au commencement, il y a eu, il y avait, il y aura sans aucun doute. Maintenant il y a une main vers nous tendue. Une enivrante bise. Puis, sans aucun doute, sans aucune raison apparente, il y a un soleil couchant, ronflant, absent, puis sans cesse revenant. Oui, je suis femme avant tout, homme avant tout. Avant tout, être de chair. Tango alpha, à qui les tares ont toutes poussé trop tôt, comme les lierres increvables du délire, des herbes folles. Un être de chair en guerre, à qui la musique
et la danse sont pierres angulaires et précieuses sur lesquelles je peux bâtir les touches de toutes nos églises en Espagne. Je peux bâtir chacune de nos piètres ponces Priapes. Oui, la décadente et fluctuante terre, n'est-ce pas, elle aussi tourne. Elle tourne comme le vent, comme la chance, comme la vie, cogne mollement, comme les portes, comme les lois, comme le temps qu'on sent parfois mauvais. Le temps qu'on sent parfois mauvais, si jamais l'on se met à dénombrer les corps, compter les coups exorbitants du sort et le coût expansif de la vie. Et que dire de la pluie qui pisse parfois comme vache? Que dire des bleus qui couvrent parfois toute la surface des mots verts de rage? Ces mêmes bleus qui tournent parfois de désarroi. Violet ultra, nous sommes tous, somme toutes, cyberberbères, nomades démembrés, de génération en génération demeurés, portant en notre ADN l'énigme de vivre et d'en mourir. L'énigme d'aimer à en mourir. L'énigme de naître à en mourir, d'en mourir. Mourant de n'être que balbutiement et babillement devant la splendeur et la grandeur de l'univers, réduit à geindre, crier, craindre, pleurer, alors qu'il nous faudrait mieux vivre tous en prière. Il nous faudrait tous vivre en prière pour rendre son juste dû à la nature impayable, mais notre tarot a versé de siècle en siècle, de ciel en ciel, et d'être damné de conscience et taché d'émotions troubles. De père en fils, l'arbin du destin, comme tout le monde, l'arbin du destin. L'arbin. Nous sommes éponges sensitives et pensives, dont les poncifs ont bien du mal à construire un cohérent tout. Trop occupés à courir sans cesse derrière nous, trop occupés à couvrir nos parties secrètes de dames et tous nos rêves honteux derrière les bulles d'une pétillante flûte à mousseux. Trop empêtrés de tous nos désirs génitaux mal léchés, qui se maquillent pourtant laineuse haleine haletante d'une pastille belle et bien bonne. Sous tout rapport, il faut dire qu'il y a aussi les meurtres, les viols, les rapines que nos aïeux, que nos descendants ont commis, commettent, commettront et que nous-mêmes nous répétons faute de mieux. Oui, nous n'avons de cesse de prendre cette autoroute nôtre, bien tracée de pis-aller, sans retour vers le futur. Nous préférons d'ailleurs les pensées, ces fautes, comme d'ailleurs c'est mieux. Comme d'autres faits divers commis par et pour d'autres que nous, comme des fausses notes émises par nos pernicieux pères qu'il faudrait au mieux réserver à l'oubli, mais malgré nos costumes, nos mines resquillées, nos congénitales habitudes, nos violences normalisées, nous sommes nus. Nous sommes nus irrémédiablement, nus tels des vers idiots. Dans la nuée, nous cantonnons bêtement un seul idiome, irrémédiablement, nœud du problème et déni de poule. Nous voilà donc des excroissants corps turgescents du pseudo-esprit pas très brillant.
Bref, nous voilà membres de la communauté humaine qu'on serait tenté de penser futile château de cartes et présent fossé, aux voies obstruées de faux semblants rouge sang, d'impénétrables voies de fossé, puisque l'humanité a parfois des relents de lit, des gaz d'absence. L'humanité a parfois de fades et fragiles arômes d'écossais fantômes. Tant elle barbote tout le temps dans la sidérante fange pourrie qu'elle-même promeut, fraternelle, mais qui, si on la contemple froidement, apparaît en vérité apparat virtuel. Tant cette humanité n'est incarnée que par le bout de nos ongles maquillés en charade charité. Il y en a même d'entre nous comme moi qui se sentent aujourd'hui dégenrés, dérangés qu'ils, elles, sont par le genre humain et sa déviante comédie, au point de ne plus s'y reconnaître et de définitivement s'en départir. Des individus dégénérés seuls, ne croyant plus être corps ou bout d'un plus grand tout, personne, vide d'amour et pourtant avide de sens. Tout le monde s'est barré de l'abri. Le public lui aussi cherche dans sa nuit un briquet criquet pour allumer le bout de son rougeoyant mégot fumeux. Nous sommes tous de pathétiques bêtes de somme, habités par de multiples crises, des crises d'angoisse où trépignent tous nos avoirs et toutes nos dépenses, où gigotent et dansent des fions, des financiers, des divorcés, des religieuses, passées longuement au four de nos sarcasmes, pour en sucer, pour y sécher tout le jus et la crème. À vous, hydromel, vous, amis, s'il vous plaît, quand vous partirez, quand vous fermerez définitivement boutique, laissez donc vos clés de paradis. Laissez là, sur place, vos clés gisantes, bien à vue, sous la paille à son, comme une piste possible du mystère de vous, réduit alors en paillettes. Laissez donc quelques mots griffonnés sur une nappe crasseuse. Laissez donc quelques notes de musique un peu lasses. Laissez quelques clichés de vous inexplicables, inexpliqués, pour ceux et celles qui suivront et qui feront comme vous, malgré leurs protestations et tout leur fin cabrement. Ils, elles, seront brûlés par l'envie de l'avoir, le besoin de manger, le paraître, par l'idée aussi de commune réussite, jouer solitaire, toutes celles et ceux de naguère et de demain, toutes celles et ceux qui n'ont eu, qui n'ont, qui n'auront, comme d'autres vœux, que l'énigme de l'existence a serré entre leurs mains, comme un effroyable doudou qui permet pourtant de s'endormir calme à la fin de nos jours. Ah, la belle étoile. Oui, pour tous ceux et toutes celles qui se sont satisfaits, qui se satisfont et qui se satisferont de l'échec d'une réponse
que l'on peut suer comme jolie perle à rouler carmin sous l'aisselle et au-dedans de la cervelle. Pour tous ceux et toutes celles qui ont porté, qui portent, qui porteront des points d'interrogation comme bouc émissaire et boucle éclatante à l'oreille et merveilleux cycle naturel. Oui, pour tout cela, pour toutes celles-là. Ave, ora, aora, shallah, alléluia. Pour tous ceux-ci, pour toutes celles-ci qui nous ont bon an, mal an précédés, autrefois, demain, l'an prochain, jadis. Ave, ora, aora, shallah, alléluia. Pour tous ceux-ci et toutes celles-ci qui dans un siècle nous survivrons sans souci dans le passé et l'infini, infine. Ave, ora, aora, shallah, alléluia. Au monde perturbant, au monde perturbé, au monde terrible, au monde amen. Ave, ora, aora, shallah, alléluia. À vous toutes et tous, être chauds de chair mortelle. Ave, ora, aora, shallah, alléluia. À la trouble tourbe de nous qui tourne, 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 qui cogne, cogne, cogne. Ave, ora, aora, shallah, alléluia. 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 J'ai pas fini! Et maintenant, dormez. Et soyez enfin Mirador, Mirabelle. Amen. Salutations à vous, humanité. Enchanté, je me nomme le pendu. Je me suis détaché de mon arbre, pour vous partager mon point de vue. Avec ma tête à l'envers, je peux avoir l'air tête en l'air. Mais ne vous méprenez point, je suis telle une chenille dans son cocon. Suspendue dans le vide, j'attends patiemment ma transformation. J'observe ce monde, attendant une révolution. Est-ce qu'un battement d'ailes de papillon au Brésil peut engendrer une tornade au Texas? Est-ce que la mort d'un civil en Palestine peut-elle remettre en question l'ordre établi? L'Occident et sa suprématie? L'illégitimité de l'existence des colonies? Le patriarcat et son ignominie? Le capitalisme et son ignocie? Seules nos actions et le temps pourront éclairer ces questionnements. Éveiller notre curiosité, s'informer, tel est notre devoir. Avoir peur du changement est naturel, mais le rejeter serait comme se tirer une balle dans le pied. Notre humanité doit prôner, notre empathie doit perdurer. Offrir un sourire à un inconnu
n'a jamais tué? Ne faites pas à autrui ce que vous n'aimeriez pas endurer. Pour clôturer, son genre, son sexe, ses origines, son présent, son passé. Reconnaître quelqu'un dans son entièreté, c'est lui donner du respect. Qui sait, le futur de cet inconnu vous est peut-être lié? Curé, prostituée, SDF ou bien né, tous méritent la dignité. Remettez en question votre vision étriquée et acceptez ce que chacun peut apporter. Ne réitérez pas les erreurs du passé, ne serait-ce que pour les générations qui hériteront de nos décisions. C'est le moment. Dance, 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 dance. Le moment préféré de Vincent? J'ai un côté France Gall un peu. Le jugement. Le jugement. L'heure du jugement. Ça penche. Parce que... Oh, ça se casse la gueule même. Visiblement, la justice n'existe pas. Elle balance. Elle balance. Merci Vincent, t'es un amour. Ouais, la justice n'existe pas. Demandez aux victimes de la Shoah. Demandez aux civils de Gaza. C'est une construction de la main de l'homme. Bien souvent né du feu, créé pour nous protéger du sang par nos aïeux. C'est ce sentiment qui brûle en nous depuis notre plus tendre enfance. Elle est également ce slogan de plus en plus flou sous le drapeau France. La justice n'existe pas, mais nous essayons sans cesse de nous rapprocher d'elle. Plus qu'une volonté, un devoir, car sa vision nous est essentielle. Elle se range aux côtés de tout être vivant, car nous avons tous le droit de croître dans ce présent. Certes, la justice n'existe pas, mais devons-nous nous effacer notre empathie au profit de l'entre-soi. Merci. C'était Feu du 7. Il manque le fou. Le fou est aux toilettes. On me dit que le fou est aux toilettes. On remercie Pascal pour le dernier texte. On remercie Cassé au dessin. Est-ce qu'on peut voir le tatouage? Un tatouage réalisé pendant le concert. On le voit pas bien encore. Et c'était Alex au tatouage, c'est ça? Alex au tatouage. Et alors... Quoi? Les dessins, est-ce qu'on peut voir les dessins? Alors, pour voir les dessins, je pense qu'il faut demander personnellement à Cassé de consulter son carnet, non? Vous pouvez passer le voir et consulter son carnet. Et on remercie bien sûr l'abri
qui nous a abrités. Merci Ambre. Merci Cassé du coup, qui j'oublie. Comment ? Le maquillage. Qu'est-ce qu'on a ? On a vraiment eu n'importe quoi ou on a fait... Quoi ? Dan ? Pardon, oui, bien sûr. J'ai oublié quelqu'un ? À part Lieutenant Dan. Florence Saurin. Et Vincent Bouillet, moi-même. Le thème était assez indistinct, il y avait 5 thèmes globalement. On a donc tiré les cartes du tarot. On a eu en thématique, suite au tirage des cartes du tarot, et on devait parler de prostitution, on devait parler de la mort, on devait parler de la révolution, on devait parler de la technologie. J'en oublie un, je ne sais plus lequel c'est. Et de l'amour, évidemment, et de l'amour. L'amour. Toujours, chez Feu Lucette. Et Lucette, on l'aime. Et juste ce petit moment d'auto-promo, le prochain Feu Lucette, alors j'ai plus la date exacte, mais c'est un samedi à 15h30. Et on le fera à la maison de retraite de Richelieu, donc on écrira avec les résidents de la maison de retraite et on l'espère aussi avec les gens qui travaillent dans la maison de retraite. Donc ce sera tout à fait différent. Alors c'est le mois prochain, mais j'ai plus la date exacte. Mais c'est un samedi. Mais de toute façon, vous regarderez sur les réseaux. Les réseaux, vous pouvez nous suivre sur la page Facebook de Feu Lucette. Feu, F-E-U-E, comme disparu, parce que Lucette a disparu, mais on la retrouve toujours dans le texte Feu Lucette. Et puis vous pouvez aussi retrouver la chaîne YouTube Feu Lucette pour retrouver nos 22 épisodes et bientôt 23e épisode en votre présence. Et merci de nous avoir écoutés. Merci, bonsoir.